Khwai Bonkor Amsayo Rompherenai Jakmani Pati Mugo Koksinsa Jananyo Romkha Khwai Mohila Thanani Police Shawimanka Hamjakmani Halok Bwrwi Khwai Thana bai Khobjak Bonkor Amsaini Khoroksa Siklino Shakmotok Tongoi Phaika Bishalgor Amsaini Khoroksa Sikla Abri yagulo Shalkisa Sikak O Siklini Hamiya photo social media wo viral phainani domogrekha O Sikla yagulo Laithanai Shaloke O Sikli phone khlai ringkha malainani bagai adoraono Khwai Mohila Thanani Police Romkha O Siklano Jasholo Dorbarnogo Bwrwi O Siklano Dorbarno Sal Bwrwi bagai alongo chopnani saklaika देखते नहीं कौन